Kardom, pini abirta abangke nanglitum aphan puthot birta nangvanpi thulilo News Fast abitung atum pen. Lasi pini abirta abangke Hemprek kehangdam kedam atum aphan nelitum News Fast abitung pen lamthe si karjudun do. Non hejong birta kelongdun ateng ke Karbi Anglong arat Hemprek kehang kachetonte ajok ajahak atum abangke cycle pensi Hemprek kehangdam pusi birta longdun. Tangte pini abirta thepi arjupon sinang. Malong News. To tangte aphrangsi nanglitum aphan neli nangkarjuji abangke lapulo. Nanglitum kopi kamatha kesung kedokok ajoksi Hemprek kehang lapen kehang kachepaduk arelo nanglitum nangkethanji ma? Lapen ke bang abangke Hemprek kehang damta aeroplane pensi kedamdam, kalite train pensi kedamdam pu. Nanglitum abangke kopi kamathasi hem a-cycle pen le Hemprek kehang dam-ilo nanglitum nangkethan laso aphrangsi abang. Om neli helo labangso a-group along abangke a-leader. Nelitum ke ahokpet Hemprek kehang atumlo nelitum helo. Lasi nelitum ke ahokpet si Hemprek ta kehanglo, lasi nelitum ke bang bang ason ra aeroplane kalite train lahai ke nelitum ke dunde. Athema nelitum ke dunpo dunnak thai mati Hemprek longledet pute Karbi Anglong arat ke nangpulipo mati di. Lasi nelitum ke matha-et jat si nelitum ke hem a-cycle barak nangchum si nelitum ke Delhi along si nangkebarlo. Lasi nelitum asong amen ma ke nangli narjiji lang mati di, mo narjulu teng thanpo dei. Tangte nanglitum Biswanath Karbi Live kelang arat atum labangso asong amen jongsi chini ingtungduk pute nanglitum video along like tha. O, nelitum asong amen abangke chethan utang ingte, seta chethan ute nanglitum ingnek khuk ta theklo. Lasi nelitum asong amen abangke Seng Joijoi ya, nelitum asong amen abangke, asong amen kalilang he seta. Asong amen abangke Aseng. Tangte alanglitum asong amen abangke Aseng pu tangho, lasi Karbi Anglong arat atum kopisi kepuji ma labangso asong amen aphan? Alanglitum asong amen abangke Aseng pu. Aseng pu tangho pu kali tiko ho, nelitum asong amen abangke Aseng pu an. Suri le doho rat atum nangji-ik janut Malong News. Tema konat pen dong pu, pai ke plus pen lok li ne Aseng pu tiko ho, Aseng pu anvet nelitum asong amen abangke pu puta avelo, tangho puta avelo, Aseng anvetlo nelitum asong amen ke ho. Tangho don mali atum, nanglitum arjulonglo, alanglitum asong amen abangke Aseng pu anvet tangho. Tangho puta avelo, puta avelo tangho, only Aseng pu anvet tangho. Lasi puthot alanglitum aphan lamthe si arjudun thulinang. Nanglitum Delhi rongsopi an lenglote nanglitum kopisi hadak lenglote kehang nangpo, nanglitum nangchethan tha Karbi Anglong arat aphan. Asong abangke ahokpet Hemprek kehang asonglo, lasi nelitum ke arleng le kedo ta kali. Lasi nelitum ke Delhi alongsi lengthek rai anilo pute nelitum ke Hemprek kehang abangke chinisi chinilo, Karbi Anglong arat atum ning chibi nang de ho. Tangte nanglitum Karbi Anglong arat aphan ko-ansi ning kachethe dolo labangso Hemprek kehang dam along? Chakra nangpai lam than tha. O, nelitum asong abangke Karbi Anglong arat aphan ning kachethenei pute langdam-et ridam-etlo pute nelitum ke Terangpi akur aphan ning chetheneilo. Alam ke Terangpi atum ke arat jita mesen san lapen abangke selet ta selet lang ve-ut Terangpi atum ke alam abangke. Loke loke, laso aleng ke lam ethan ta ulta phulta lilo ke, konat na tong tong dam lilo ne. Hemprek kehang dam alam tong kethan dunji ma ko mate Karbi Anglong akorjang akur tong kethan dunji ma nangke matha tha. Bas tema ko joklu ong laso aleng yo vanchu pilo, kamang longle tekang sukok sone thik pu laphan. Kopi ha ko kepu? Kamang pen aphrang ve riko di, neke non ne kamang pen ne chingki kelo chinile bo. Kopi pal ma ko hu? Inutvet aphan chingki re liko bor bita kali lile, masi inutvet aphan le chingki re lama ko. Nangtum banghini he ko mali, Hemprek kehang tong nangkedun ma mate korjang alam nangthan aphan tong nangkedun ma nangtum? Plangple man miti sonang duri Hemprek kehang atum along sonang pasiksak dun tabri chinilo. Tovar ibing dam than pon mi leku, lahai alam le than pon miti pi alam si than lang ma? Article 248 alam si than ponoi. Good question. Ahok ve leku nangkipu ta. India a-constitution along ketok ang apor si than ponoi nangtum. He ko mali tovar dam chekor pon sai ma mudim ta la set pade la copy paste channel subscribe rong noi tema ko. 4K pleng na pohong ma ke party tangcho dun longle chinilo bo. Lasi nangtum part 3 abangke next video le langdam nang de.